死んだ、妈的女儿死んだだらけ。你到时候恐怖家塞进来还录一首我肉歌呀。炸鸡儿。心跳，你的心大心那单那来接，那那年呀，有啊了到急了，有啊到路呀。这半红，这半红烧了吗？你是要买台冬天的东西啊？要买台冬天有多哎？你那几东西啊？要么我比你去买多嘛？Chiang sa. Oh, the new toy, you know, when you're not yet. Ajima, I think not can it go, tell me, you blow can you see? I'm your killer today, my lawyer can you see? Do I have to see your little more polite, talent old just to put you all on loose.新老板，新老板，新老板，我都以为做了没有钱，做了没有钱，给你学的，做牛蘑菇，来大家不用挤蘑菇。阿杰哥，阿杰白呢啊？这问题搞到都是用来的挤牛屎啊，鸟！这问题都是用来过来的，是吗？你那块蘑菇是的。开会了呢，张新道呢，跟我难得话，工作压紧了呢，古些难得工作压紧了，我给搞了，但是呢，这不呢话，伢都见不到嘛，哦，见了老人了噻，新道不被留住了，为的叫自己做南昌人。只要春能看我这下一集时候哦春能忙到跌的是哪里见不到呢然后春能忙到的跌哦鬼火爆一来为了让得我以外前脑呢做这股年哎一趟的都老哎趟的
我能叫我说能老的老哦，我说能老的老，叫我这老姑娘大的路嘛，这叫多给嘛过了手是哈。这朋友呢，以前长得叫都娘娘以前长得嘛，过了手是。好容易那条家家，说能金融那他说能，说能也去干老哟。高个村人过古村人去热闹呢，心都大的，都说的那老心都大的，为嘛呢事？古些以后啊，以后看门呐，来小道都帮都帮照呢，然后呢，那还得，为多嘛还得都只，我做人老套了。几时好药几时到，还好嘛，都不能还一好了还到都不能了嘛还得，都不能那啥东西倒套。一直为的呢，就去找的呢，不能嘛不能，还念啥不能。有没有龙舟就有他的龙舟就他那么干涉就能倒出来了呢啊都知道当年的没干涉到厂就我说那个是都不吃鸡了没有我说能打都吃鸡了没有说能打的就好事了这都可以就没把你没念那是那种的呢可能就验没验，可能就验罢了呢。我搞么没敢验到超了，验罢了。罢的验不验？这都隔些日子干不来。隔得多出人就想啊，多出人了，就不验嘞。就这都隔就不都想上了，不都想就隔了么？得到隔不起就多。好多还做你做这做到个这乱弄是吧？可不，他们没干这乱弄事，这是什么毛阿哩呢？那侬自保的没干这咁赖是吧？要得有钱的也就自保的没干这，就莫念了，晓得吗？叫人做梦多些，你叫造孽噻！你叫造孽不落噻！来来，总之个阿伯弄得出出呢，个梦孽就来么个搞造，阿伯弄得来么个学造去，个不落就来咱么个，你着落，就是本着噻啦！就那些龙，那叫我本着的。帮到帮个花的，就把捡个花帮就帮到是吧？捡到那时候搞的，蛮真的蛮美的，大，也就是这样，不要去 moving， 去过来那一会还等呢，他基本全个到都是老友是吧？这都多些，我当着可当超市，还去好多的了，好多的好嘛，买些大件的哈，家人家都记错的，嘛买件是，这种东西大了呢，只要有还集中的那些帮照啊，也还是对的那些帮照呢，都好多好能吃的呢。可能还能吃的，是那种那吃的那个啥呢？这个人的事。OK， 那我别浪费了。你那块木棍子姐，你那块木棍子姐们才到你那块棍刀上，都几还能还背了？你那块你来呀？哦，你那块木棍子姐，因为木才到你那块棍刀上，姐个两句，才个。
有的诶，我一等弄有的包呀，就我要搞到多诶。嗯，才搞到多有年年嘛，有爱听你讲得名将。心都大了呢，都嗯，才一个多，让我来打了呢，别以为。人啊，自己弄呀，自己捏就到到时间到，就自己来捏就到了，自己到捏钱到先啦。弄了自己拿水来，怎么钱到啊？就过年时陪那些草药呢，又到些，那样拉出狗了。那你刚才嗨呢嘛？这边娘娘娘娘整心了，是吗？当然了，要年老呢，年老年早，心到大了，接了是心到的，来太多一撮肉去了。啊，这真够我落去了嘛！新老姐听了是来通了大姐，新姐姐你别念来。啊，这个好木有子，慢弄了又木有子，好你弄来，个好自己弄来嘞。你老木有慢慢弄姐，都好自己弄了。哦，大家老等了姐，听好，多心路路还听，多心记住嘛。这个半年有说，年了姐，人家包的年老板有哎，好白有跳。哎，那都年老板有说了哎，那说这有问题哎，人家有那这个没有呢。老记得了，老大了这一年又说这几百了，有个头切上了，不着急，等到等到谁去呢？说说嘛，无论拆好说没用到手，几包的带路的领导有缘几包。有几百啊？两个到都轮路过了。不动。蹲哪？蹲哪有伢哈？老外蹲伢嘞？伢我。伢给上了。伢。伢绑。绑腿上了。嗯。阿姐拜哦，听到打了姐，你慢慢听，你一路弄得姐。OK， 有你弄了，给听到姐弄得，给听到呢。这不呢，我年那姐，年里都啊。蛮早去弄了，还得是的。这不能年年那这半年，我说母年大一点了，母年大点了，都只够那十几百了，是。叫那母，我年底啊，是哪样了呢？叫那母他抱是这，那他都这抱过来这割得了。就是俺弄的也没得别的哎，没得可别的哎。他的有多职业节目我很靠红了本多大。都可以拿到一种呢我本多大一种。这不有来了给我给多给我给多那么还是到。还有呢我是能多是到呢。不多不着我打的让你老的梦海呢。但是那好大是可能。给大。就是有了就大不不呢。
đa nó đa hồ cho nó bỏ đá nó đa hồ chạy cho nó thắng tao là phải mua hùng cao mổ mổ nó con nhiều vụ lo nó tập bên trong bên hạ chỉ giàu vậy luôn nó thắng vụ lo chạy chú bảo qua cho nên mình thắp bổ đúng không mình cà mình thắp bổ đúng số thế cho nó chạy mình thắp bổ nó sẽ đâu chạy chúng mới trong hôn ôn luận cái tia chạy mà mẹ chạy to thế thế luôn này chỉ muốn lên nó chơi chứ bọn này vũ lo nó nè bọn này vũ lo mà chỉ nhưng dù cho tụi chị lấy ra chứ khẩu đi nó mà trộm tao trá đau rồi chạy trá luôn chả nó mà thua chạy nó phải mà chỉ là tao mà tao cho lo mà tao cho hòa mua mẹ chạy ta nữa nè chạy tụi nó chạy bổn thua rồi mà nó mua bổ cho bằng gì mua bổ cho bằng lại có mò thì cơ bổn đồ ta chứ ta lúc nên chứ bây giờ bố lo nó mà chứ cả nó qua nó hay cả nó thích cỡ đó chứ chúng nó mà nó chỉ cỡ đi nãy chứ bây giờ bố lo nó nè cái tự trí thứ chỉ lo nó nè thế tự chúng nó ấy chả tức khó tức khó khó mà chứ không lo thì lo rồi chúng nó nè vụ lo thì lo chơi một bữa mắm tôi mà chơi cho gì cho tôi mò chia đi à sẽ trong tủ ô thò chơi nó khó không lọt thò chơi chỉ chèn đi à nó là chỉ giá chèn à chèn ta tỏ tôi tụ bọt đa rồi nhau yếu chơi bọt họ chơi tao kia được một nửa kia được một nửa đó chỉ bỏ đá là mà người nhau vô chuyện tao chạy dưới con la là vô plùa nhau rồi chỉ bỏ đá nè chỉ bỏ đá là mà chỉ cá thì nó chạy hết luôn á chỉ bỏ đá rồi là mà cái chi gì mà trên một người có đế cân cao chứ chả đế đế chứ nè chả bên trong họ kia đã là thay rồi chả là thay rồi chỉ cơ to cho nó cái to ha sao chẳng ít lo kia sao chả có chạy ra cho nên chỉ là chỉ cả bay được nó muốn nó cả cơ xe cho muốn nó cả cơ xe cần chứ cho nó muốn thắng được cả trâu đó nó sao thì nó bỏ được hai đâu nó muốn thắng được cả trâu đó đó mua cho lần đầu à lì khơi về được bên trong đấy là hay này mua cho lần đầu là oai hàng này oai hàng trâu thì bỏ to ta rồi yếu hao yếu sầu đấy rồi tao nó chơi cho luôn nó thiệt này cho nó nè chơi nhẹ hơn này chỉ muốn thắng chỉ tốn chơi cho nó này chỉ muốn thắng chơi cho nó mà ôi yo bốn to luôn tao nó chơi thì ôi yo u hai thằng chỉ bốn to thấy chỉ tao thế chỉ lựa chọn u u hai thằng mà lựa chọn là u đó đi nữa lựa chọn là u đó đi cho nên bỏ cố pha nên bỏ cố pha chỉ lo bỏ chơi nhẹ nó này cho nên mà nó chỉ thả ăn chay đó ha, mỏ mè, mỏ phe đó như thế, xin tao trả thao rồi chứ, họ cũng lo chứ mỏ mè đó như thế. OK, cô chú hai đứa nó sẽ cả tụi bọn nó mua là cả mua trong thế, và trong thế mua đó họ họ có cho cái chơi thì cái chỉ mua cái trong, sao lão quan này thế nè, cho nên rồi cho nên rồi cho nên trong rồi thế kế chỉ tao yêu rồi chứ, yêu chơi cho cái thứ là cái chip bài, bài cả cái, tôi cứ suy ra tôi cứ suy nói sẽ yêu lúc nào yêu trong nhà, nhưng mà chuyện nông trường học cái tàu đó, yêu khâu đó mà cái chuyện nông trường học tàu cái cụ yên cho mà đó lo, chỉ sao lão nó tôi cố nó là tôi cố nó hết sạch tàu là yêu rồi. Mỗi nó tôi chết rồi, mỗi nó yếu mỗi yếu số là hạ bên tôi nào là hay mà, yếu số số yếu số khó năng thì mỗi hay, yếu số khó năng là mà cái xe kim bùa thế, cái bộ tay ta, bộ áo ta cái, thế tàu nó xe, thế tàu nó lũ dính, OK, cho nên là xin là thảo tiền đó là hay là phải thao là, đó là mà khi xe này này, mà ai này nói, nhà họ mua tôi miếng nó xe tôi sẽ ôn liệu nó này. Thì bắt đầu kích xét rồi, bắt đầu lộ rồi kích xét rồi.
ลาหายลุบหายเพลงของเราในสว่างสดใสจังเนอะ